Witamy Wam bardzo serdecznie i zaprosimy na nasze kasiepści weseli. Żeby młode kurze krowę wiele mleka dywały. Piękne stroje, złożona choreografia, a także odwzorowane elementy tradycyjnego wesela na Kaszubach. Tak w skrócie wygląda wyjątkowe widowisko, jakim jest Wesele Kaszubskie, co roku wystawiane przez Zespół Pieśni i Tańca Chmielanie. Pierwszy pokaz odbył się 14 lipca. Dla tych, którym nie udało się uczestniczyć w tej uczcie kaszubskich doznań muzyczno-tanecznych, będzie jeszcze jedna szansa obejrzeć wesele 28 lipca bieżącego 2021 roku. Serdecznie zapraszamy. A my jesteśmy z Marzłych Kasiebi. No ty chyba nie starsi chyba, co? No starsi, no my jesteśmy ci najstarsi członkowie. Jo. Od pociutku? Andrzej od początka i był rok w wojsku i ty my jesteśmy razem. A, to tak przeszło. No, bo i przeszedł w piątym z wojska i ty się do zespołu. No właśnie, tak, tak. Ja, tak się? A teraz na się dzieci tańcują, na się wnuci pomału zaczną tańcować. Jo. No w ogóle zespół to jest nasze takie no, hobby i no, wszystko razem właściwie, bo to jest i prywatne rzeczy i zwiedzanie świata i co by tam nie było. Bardziej uczy. I przyjaźnie Też się uczy i bardziej. ja mam żonę z zespołu, pierwsza miłość moja, no i Jo, już, tak, i to jak- wszystko, jak on na wszystko przez zespół, albo przez zespół, albo z zespołem, no to wszystko razem robimy. Jak on nania trzasta, jak jastrząb na kura. Jak jastrząb na Jo, kurę. nie ma A to było we Węgrzech. A to było na Węgrzech. No, To było na obcej to ziemi, było albo na na braterskiej ziemi, nasze bratanki. Jo. No, wiesz, no to... Taci są światy mały, nie? Jo. Ale to wszystko woli. Chłopie, coś ty dery. Jyce młecno płychała, ale tobie sto bardziej Hanka płydowała. Płyły na wiank się już miała. Dwie wiosy z, no, z Ksoza Sechte, nie? Z Hanka Sarzeni. Hanka zażeli. Sztuka Hanka się żeni. Ta sztuka mój dziadek wystawił, nie na scenie Chmielnie Domu Kultury, bo nie było to normalnie na rynku, przed to- Józefinką. I w Chmielnie, ja ty powiem, co skrzepko się go pojdzie z tą śnapsem na odwójga, a tu go zsoło z nóg, on gdy to wyszło fatalnie. A ty w Koziczkowie oni mieli ten, ty on dopiero, tam on mówi, ty odwodzi bez już nabrał i ty tam to było tak richtig wystawione. Ale to jest bardziej na tym. Cebulski miał w Chmielnie wesele, myśmy jakby to nasze wesele podłożyli pod to jego wesele i tam takie te jego atrybuty, które tam te prezenty takie wyjątkowe, które on dostał. Tego prosiaczka. Typu nocnik, typu prosiaczek, typu łańcuch, żeby mu daleko nie uciekła, prosiak, żeby jak to było, prosiak to było tam od mojego dziadka też z chleba wzięty, nocnik, żebyś się zesrał ze szczęścia, nie? Jo, to było tak trochę dla Cebulskiego, to też tak było troszkę zaaranżowane. Kwestia przypomnienia tego, żeby to No było. ale Tak? jest wybitna postać Cebulskiej, a my ją chcemy też jakoś tu uczcić. Nie? I odbijamy tam na pana mojego. Zapraszam. Zapraszamy, tu proszę pana. No my już tańczymy to od 25 lat, także przed sezonem wystarczy, że tylko raz przećwiczymy i to też musi być troszkę na taki żywioł, tak, że to nie może być też tak wyćwiczone, także chcielibyśmy, żeby to tak wyglądało spontanicznie. Od 96 roku już pokazujemy. Początkowo pokazywaliśmy 4 razy w ciągu sezonu, teraz pokazujemy 2 razy w ciągu sezonu. Zawsze się
zawsze jest liczna widownia, tak się że cieszymy, że możemy przekazać takich troszkę elementów folkloru dla tych, którzy tu wypoczywają w Chmielnie i tu na Pomorzu. Także jeszcze raz zapraszamy wszystkich. Myślę, że warto przyjechać to obejrzeć. Zawsze mamy tremę. Czy to jest pierwszy, czy setny raz, czy to jak w tym roku 26 sezon się rozpoczął. Także zawsze jest stres, szczególnie właśnie na tym pierwszym przedstawieniu, bo nigdy nie wiemy, czy pamiętamy, czy coś nie wyjdzie, czy wyjdzie, czy czegoś nie zapomnieliśmy, jakiegoś rekwizytu na scenę przynieść. Także ten pierwszy jest zawsze taki troszeczkę stresujący, ale się cieszę z dzisiejszego występu. Poszło dobrze. Proszę Państwa, bez ta w sercu naszą młodą porą nie gardzele, a na ich tu weseli wszyscy dobrze zabawile. W zeszłym roku tak nam fuksem też się udało 2 przedstawienia zaprezentować przy niewielkiej publiczności, a teraz też cała jesień i wiosna to tak w kratkę mieliśmy próby, więc to tak wszystko było pod wielkim znakiem zapytania, ale się cieszymy, że się udało i że zaplanowane następne do 28 lipca mam nadzieję, że się odbędzie i będzie dobrze.